sell to foreign customer គឺការលក់ទៅឲ្យអតិថិជនបរទេស Most countries first encounter with international business occurs as sales to foreign customers ការជួបប្រទះដំបូងរបស់ក្រុមហ៊ុនជាច្រើនតែតាក់ទងជាមួយនឹងអាជីវកម្មអន្តរជាតិគឺកើតមាននៅពេលណាដែលមានការលក់ទៅឲ្យអតិថិជនបរទេសមានន័យថាប្រសិនបើក្រុមហ៊ុននៅសហរដ្ឋអាមេរិកប៉ុន្តែត្រូវលក់ទំនិញទៅឲ្យអតិថិជនដែលនៅក្រៅប្រទេសឧទាហរណ៍ដូចជានៅប្រទេសមិចស៊ីកូដូច្នេះក្នុងទ្រង់ទ្រាយបែបនេះគេហៅថាជា sell to foreign customers ចំណុចមួយទៀតគឺ often ជាញឹកញាប់ the sell is made on credit គឺការលក់គឺលក់ដោយជំពាក់មានន័យថាក្រុមហ៊ុនធ្វើការលក់ទំនិញឲ្យទៅអតិថិជនបរទេសក៏ប៉ុន្តែអតិថិជនបរទេសគឺមិនទាន់ទូទាត់លុយភ្លាមៗទេគឺគាត់ជំពាក់គេប្រើប្រាស់ពាក្យថា on credit មានន័យថាក្រុមហ៊ុនលក់ឲ្យទៅអតិថិជនអតិថិជនជំពាក់យើងអាចប្រើប្រាស់ពាក្យមួយទៀតក៏បានដែរគឺពាក្យ on account ក៏បានឬក៏ on credit ក៏បានដែរបន្តទៀតគឺ it is agreed thatហើយក៏ព្រមព្រៀងគ្នាថា foreign customer will pay in its own currency គឺមានន័យថាអតិថិជនដែលនៅបរទេសហ្នឹងគឺគាត់ទូទាត់ជារូបិយវត្ថុរបស់គាត់ផ្ទាល់ខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ឡើងវិញគឺឧទាហរណ៍ថាក្រុមហ៊ុនហ្នឹងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកគាត់លក់ទៅឲ្យអតិថិជនដែលនៅប្រទេសមិចស៊ីកូហើយអតិថិជននៅប្រទេសមិចស៊ីកូហ្នឹងគឺគាត់ព្រមព្រៀងជាមួយនឹងក្រុមហ៊ុននៅសហរដ្ឋអាមេរិកគឺទូទាត់ជាលុយរបស់មិចស៊ីកូគឺ peso ដូច្នេះអ្នកអង្គនេះអាចស្វែងយល់បានថាតើប្រតិបត្តិការនឹងដែលកើតមានរវាងក្រុមហ៊ុនមួយដែលនៅសហរដ្ឋអាមេរិកលក់ទៅឲ្យអតិថិជនដែលនៅបរទេសហ្នឹងថាតើវាមានបញ្ហាអ្វីកើតឡើងអ្នកអង្គនេះអាចនឹងស្វែងយល់ហើយយើងប្រើប្រាស់ភាសាសាមញ្ញថាដូរលុយគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការបដូរប្រាក់ពី peso មកសហរដ្ឋអាមេរិកនៅពេលដែលអតិថិជនគាត់ទូទាត់ក៏ប៉ុន្តែបញ្ជាក់ម្ដងទៀតគឺមិនមែនគាត់ទិញថ្ងៃហ្នឹងទូទាត់ថ្ងៃហ្នឹងទេគឺគាត់ជំពាក់ដូច្នេះអត្រាបដូរប្រាក់នៅថ្ងៃនេះវាអាចនឹងខុសពីអត្រាបដូរប្រាក់នៅពេលក្រោយដូច្នេះគឺធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុនដែលលក់ទៅឲ្យ foreign customer គឺអតិថិជនបរទេសហ្នឹងគឺអាចប្រឈមមុខទៅនឹងហានិភ័យបាត់ហានិភ័យហ្នឹងគឺអ្នកនរគ្នានឹងអាចរៀននៅពេលបន្តិចទៀតគឺតាក់ទងជាមួយនឹង foreign exchange risk គឺហានិភ័យនៃអត្រាប្ដូរប្រាក់ sell to foreign customer ការលក់ទៅឲ្យអតិថិជនបរទេសដូច្នេះការលក់ទៅឲ្យអតិថិជនបរទេសគឺប្រឈមទៅនឹងហានិភ័យនៃអត្រាប្តូរប្រាក់ foreign exchange risk ហានិភ័យនៃអត្រាប្តូរប្រាក់ហ្នឹងគឺវាធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុនអាច gain ឬក៏ loss អាចចំណេញឬក៏ខាតទៅលើ foreign exchange យើងប្រើពាក្យថា gain or loss on foreign exchange បច្ចុប្បន្នទៀត this gives rise to ការលក់ទំនិញទៅឲ្យអតិថិជនបរទេសគឺធ្វើឲ្យកើតមានជាហានិភ័យនៃអត្រាប្តូរប្រាក់ as the value of the foreign currency នៅពេលណាដែលតម្លៃនៃរូបិយប័ណ្ណបរទេស is likely to change គឺអាចនឹងមានការប្រែប្រួល in relation to ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង the company's home country currency ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរូបិយវត្ថុរបស់រូបិយប័ណ្ណនៅក្នុងប្រទេសដែលក្រុមហ៊ុនមានទីស្នាក់ការមានន័យថាបញ្ជាក់ឡើងវិញគឺឧទាហរណ៍ក្រុមហ៊ុននៅសហរដ្ឋអាមេរិកលក់ទំនិញទៅឲ្យអតិថិជននៅមិចស៊ីកូដូច្នេះអត្រាប្តូរប្រាក់រវាងលុយដុល្លារជាមួយនឹងលុយមិចស៊ីកូគឺ peso
vì ai mình cả phải prua và không không cần đấy như thế cứ home currency home country currency cứ US dollars sản phẩm ai foreign currency vẫn cứ peso sản phẩm ưu thế này tốt nhất là khi ưu thế đại miền cầm này lùm hát được không video xem đặt lại người tiệt tất tông cho mùi nâng Hanipay Atra Pado Prat Krom hôn ai Pada Prafetisa Hedging Cứ tục tôl cho mùi nâng Hanipay Atra Pado Prat Khănông cả này ní cứ Krom hôn chỗ Can hedge Cứ ai cà phía Krom hôn Protect itself Against a loss cứ tụt tốt từ nâng cả khác from an exchange rate fluctuation và cứ tụt tốt nâng cả khác vì cả price rule fluctuation nơi ả trá đô prạng mình thì thà nâng bên đà cửa hôn chỗ còn lụ tùm lĩnh ai từ cửa hôn bộ rợt tế rồi có ai từ ả tế chôn bộ rợt tế nâng bên nút cứ ả tế chôn bộ rợt tế quát thư ca tụ tốt chia rụp bày bắn ở bộ rợt tế quát một ai cầm hòn chố, đôi chân cầm hòn chố, từ đâu prà, pi rupe bán, rồi bỏ, từ đi trốn mà chưa rupe bán được không có tiền luôn ai, đôi chân qua phải cho một tần nắng, risk tần nắng hà ni thấy, lấy ở trạm đâu prà. Hedging can be accomplished by various means. Mình thấy cái thứ cả cà phê hedging, cứ miên với chỗ bài tràn. Various means, that means material, including Romanian foreign currency option. But cứ kêu ra là option. Chứ ở vậy thì chỉ option, option cứ mà từ là the right but not the obligation. Foreign currency option cứ chỉ sit. Còn tại mà mình chỉ cái tập cái thế to purchase foreign currency là mấy. Tên nơi rụp bề bàn bộ rợt tế at a specific exchange rate nơi khăn ông ả trá chạy lẹ nà mũi for a specified period of time khăn ông cầm lòng phê chạy lẹ nà mũi ả dạy phê sạp sụp thái hoặc sụp thái cứ từ tam ca cầm lọt nơi khăn ông option đối nhạc ông hiện đang sạp hóa cứ option cứ miền tí cứ đặt thông cho mũi call option chỉ mùi nâng put option sân khẩm thả nẹ đọc nghĩa nơi chạm option nâng chẳng số tha ta ở vậy tới chia call option bởi chạy là mấy option cứ chia sịt ai sịt khả nông ca tính rưu có sịt khả nông ca lụa đôi chứ nè xâm rạp call option cứ sịt khả nông ca tính ai chậm này put option cứ chia sịt khả nông ca lụa chỉ tu tới option cái sự mà từ lựa phía hồn call option cứ sit khả nông ca tính phía hồn put option cứ sit khả nông ca lụa phía hồn phân tách khả nông ca này những cái tệ tông cho mùi nâng foreign currency cứ tệ tông cho mùi nâng rụp bề ban bộ tê chẳng sit tính rồi có lụa cứ tệ tông là cho mùi nâng rụp bề ban mình đi tha sit khả nông ca đồ lùi địa chấm cứ đô pi currency prote mau chi currency nơi trong sọc bạn bạn tôi tiết hedging cái ai para pravity sang mối tiết cứ forward contract. Ta với tới chữ forward contract. Forward contract cứ sản phẩm từ obligation cái tập kết. Nơi khăn ông ca đọc đồ. Mình thật đồ nơi rụp bày bán bộ rợt tế at a date. Nơi thay nà muối in the future. Nơi phía nà cốt. Chưa tới chả là trời cao dạp phía 30 ngày. Học sắp ngày, rưu cài sắp ngày. Được chứ nhé?
khi ông bị đồng tiết đảm bảo với cả hedging không mì riêng bỏ dưỡng cứ kia bà bà tí sạc bì ai bà bà nữ option rồi có ai bà bà nữ forward contract. Dưới phương mơ từ lưu lùm hát hay nâng chùm lói tạ tông chùm mùi nâng cả lũ tạ aoi a tử lý chún bò rợt tê Sales to foreign customer. Lùm hát rồi bỏ cứ đã tông cho mùi nắng cả lúc đã ối à tự chốn bỏ tệ. Suppose that on February 1st, 2006, Obama tha nơi thay tìm mùi khai cùng phép cho nam bì bọn bà mùi Joe Inc. A US company, cầm hôn Joe, đã chia cầm hôn nơi xã rọt Amrit. Makes a sale and ships goes to Joe's. Quát bán phương ca lũ hồi nâng Pia tùm nính tự ai khổng hôn Joe's đã chia ở tệ địa chôn Mexico, Mexican customer nâng khăn nông đồng lại mười rồi bốn đô la xã rọt Amrit. Bên chạy thamay bằng tiết khăn nông ủ thô bỏ dưới này cứ cơm hôn đàn ở xã rõ đàm rách mùa chấu có thử cả lũ tùm nính tại ai cơm hôn chấu đã chia ở tỉ chân Mexico nơi tháng ngày tìm mũi khai công phép cho nam bì bọn bà mùi cơm hôn đàm lấy mùi rồi bọn đô la However, it is agreed that Joe's will pay in pesos on March 2nd, 2006. Có bản thái, cầm hôn đằng bí bà rộng riêng thà cầm hôn Joe's nâng tu tọt chìa rụt bày bán peso, mình đàn thà chìa rụt bày bán rộ bọt, bởi tình Mexico, tu tọt nửa thay tỷ bí khai mịn nía, chân nám bí bọn bà mùi. Để chân nét, vì mẹ rịa bí mùi khai, the exchange spot rate នេះ គឺ ជា អត្រា ប្តូរ ប្រាក់ បច្ចុប្បន្ន គឺ នៅ ថ្ងៃ ទី 1 ខែ កុម្ភៈ ឆ្នាំ 2006 គឺ ស្មើ នឹង 10 peso ក្នុង 1 ដុល្លារ មាន ន័យ ថា ក្នុង 1 ដុល្លារ គឺ ស្មើ នឹង 10 peso. How many pesos does Joe's agree to pay? តើតោះ ជំនាញ នេះ គឺ សួរ ថា តើ Joe's នឹង គាត់ ត្រូវ ទូទាត់ chia rụp bệnh bán peso nâng chứng nguồn phẩm mán. Còn bà tác không cần này dính cứ đã tôn chứng nguồn cả cọt trà, phong đá và bọc cầm hốn đã nơi sau đó làm đích cứ cầm hốn châu. Được chứ nét dừng mơ từ lửa chấm lối tượng hoặc nịa. Solutions Sale to foreign customer cứ cả lũ tạo ai ở tệ địa chôn bỏ tế. Even though Joe's SA agrees to pay 1 million pesos, tôi bây chia Cramon Joe's cứ chia Cramon đàn ư bà tế Mexico chia ở tệ địa chôn Mexico dù prom nâng khăn ông ca tu tuột 10 liên peso cứ 32 mùi rồi bọn đô la côn chú mùi nâng đọc peso bì bù tha nâng khăn ông mùi đô la sma nâng đọc peso côn tới dân khơi tha tu tuột chú lùi peso chùm nuôn mùi liên peso. Joe Inc. records the sale in US dollars. Tôi bây chìa tất bạc chìa peso cả đói bằng tay cầm hôn chố đã chìa cầm hôn nơi sau đó đám rích quát phơi ca cọt ra chùm nổ lũa nâng
cất chơi lùi đô la cứ nửa ngày tìm muối khai cùng phép chứ nắm bí bọn vào muối đôi to tuần này debit accounts receivable ដោយសារតែក្រុមហ៊ុនជោមិនទាន់ទទួលបានការទូទាត់ជាសាច់ប្រាក់នៅឡើយដូច្នេះគាត់កត់ត្រាជា accounts receivable គឺ debit account receivables 100,000ហើយធ្វើការកត់ត្រានៅចំណូលលក់គឺ credit sales revenue 100,000ដូច្នេះគាត់កត់ត្រាជាទឹកប្រាក់ដុល្លារដែលសារគាត់ជាក្រុមហ៊ុនដែលនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយអតិជនដែលនៅប្រទេសមិចស៊ីកូនឹងគាត់ធ្វើការទូទាត់ជាលុយពេសូចំនួន1លានពេសូបន្តទៀតយើងមើលទៅលើការកត់ត្រានៅពេលណាដែលក្រុមហ៊ុន Jones SA ដែលជាក្រុមហ៊ុននៅប្រទេសមិចស៊ីកូធ្វើការទូទាត់មកឲ្យក្រុមហ៊ុន Joe ដែលនៅសហរដ្ឋអាមេរិកហើយយើងនឹងមើលទៅលើការកត់ត្រារបស់ក្រុមហ៊ុន Joe ផងដែរនៅពេលណាដែលក្រុមហ៊ុន Joe's SA ដែលនៅមិចស៊ីកូធ្វើការទូទាត់មកដល់គាត យើងពិនមើលម្ដងទៀតតាក់ទងជាមួយនឹង sale to foreign customer ការលក់ទៅឲ្យអតិថិជនបរទេសSuppose that on March 2nd, 2006ឧបមាថានៅថ្ងៃទី2ខែមីនាឆ្នាំ2006 The spot rate for peso is 11 pesos per dollars គឺអត្រាប្តូរប្រាក់បច្ចុប្បន្នគឺគិតនៅថ្ងៃទី2ខែ March 2006គឺ11 peso ក្នុង1ដុល្លារនៅត្រង់ចំណុចនេះយើងនៅពិនិត្យមើលទៅលើពាក្យ2គឺពាក្យថា appreciate ដែលមានថាឡើងថ្លៃ depreciate មានថាធ្លាក់ថ្លៃនៅក្នុងករណីយើងនេះគឺលុយដុល្លារ appreciate ឡើងថ្លៃហើយលុយ peso គឺធ្លាក់ថ្លៃដោយសារពីមុនគឺ1ដុល្លារយើងដូរបាន10 peso ប៉ុន្តែឥឡូវ1ដុល្លារដដែលយើងដូរបាន11 peso គឺមានន័យថាលុយដុល្លារ appreciate គឺឡើងថ្លៃសូមចងចាំថាប្រសិនបើរូបិយបាន1ឡើងថ្លៃនោះរូបិយបាន1ទៀតគឺធ្លាក់ថ្លៃដូច្នេះរូបិយបានដុល្លារ appreciate ឡើងថ្លៃមានន័យថារូបិយបាន peso ដែលជារូបិយបានរបស់ប្រទេសមិចស៊ីកូគឺធ្លាក់ថ្លៃជាថ្មីម្ដងទៀតឧបមាថានៅថ្ងៃទី2ខែមីនាឆ្នាំ2006ហ្នឹងអត្រាប្តូរប្រាក់គឺ1ដុល្លារស្មើ11 peso ក៏ប៉ុន្តែក្រុមហ៊ុនជោគឺនឹងទទួលនៅ1លាន peso ដដែលក៏ប៉ុន្តែគាត់ត្រូវប្តូរពី peso មករូបិយប័ណ្ណជាដុល្លារនៅក្នុងអត្រាថ្មីមួយគឺ11 peso ក្នុង1ដុល្លារដូច្នេះគាត់ទទួលបានត្រឹមតែ 90,909 ទេគឺមិនមែន 100,000 ដូចមុនទេអញ្ចឹងយើងសួរបន្តទៀតថាតើក្រុមហ៊ុនជោគាត់កត់ត្រាបែបម៉េចសម្រាប់បញ្ជីគណនេយ្យរបស់គាត់ជោ makes the following journal entry គាត់ធ្វើការចុះនៅក្នុង journal ដូចតទៅនេះ
Do you debit cash? 90,909 ដាសាគាត់បដូរពីបេសូមលៀនគឺបានត្រឹមតែ loss on foreign exchange ចំនួន 9,091 ដែលសារទឹកប្រាក់ដែលគាត់ត្រូវទទួលបានគួរតែ loss on foreign exchange ក្នុងករណីយើង credit account receivable ដែលសារតែក្រុមហ៊ុន Jones SA ដែលជាក្រុមហ៊ុននៅ Mexico ធ្វើការទូទាត់មកក្រុមហ៊ុន Joe នេះគឺជាហានិភ័យមួយដែលក្រុមហ៊ុនចុះគាត់បានប្រឈមមុខជាមួយនឹងអត្រាប្រាក់ដែលមានការប្រែប្រួលដោយសារតែនៅខែកុម្ភៈត្រឹមតែ 10 ពេសូ ក្នុង 1 ដុល្លារក៏ប៉ុន្តែមកដល់ខែមីនាក្នុងរយៈពេលមួយខែគឺឃើញថាប្រែប្រួលគឺ 1 ដុល្លារស្មើ 11 ពេសូ ដែលមានន័យថារូបិយប័ណ្ណ ដុល្លារគឺ appreciate ឡើងថ្លៃចំណែករូបិយ ប័ណ្ណ Mexico peso គឺធ្លាក់ថ្លៃ ដែលធ្វើឲ្យក្រុមហ៊ុនទទួលរងនឹងការខាតទៅលើការប្រដូរប្រាក់ចំនួន 9091 9091 ដុល្លារ និយាយមើលជាថ្មីបងទៀតទៅលើលំហាត់ហើយនឹងចម្លើយដែលតាក់ទងជាមួយនឹងការលក់ដល់អតិថិជនបរទេសគឺនៅតែពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង foreign exchange risk គឺហានិភ័យតាក់ទងជាមួយនឹងអត្រាប្តូរប្រាក់ដោយសារតែក្រុមហ៊ុននៅក្នុងប្រទេសមួយលក់ទំនិញឬក៏សេវាកម្មទៅឲ្យអតិថិជនមួយទៀតដែលនៅបរទេសដូច្នេះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអត្រាប្តូរប្រាក់ ចាក់ចិត្តមកបងទៀតយើងនឹងមើលទៅលើលំហាត់ដែលលំហាត់នេះគឺបញ្ច្រាស់ពីលំហាត់មុនបញ្ច្រាស់យ៉ាងម៉េចសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលទាំងអស់គ្នាជាមួយនឹងខ្ញុំលំហាត់ sale to foreign customer លក់ទៅឲ្យអតិថិជនបរទេស Suppose that on February 1st, 2006, Obama tha nơ thngai ti 1 khai kumphea chnam 2006, Joe Inc, a US company, kromhon Joe da chi kromhon da nơ da mien ti tang nơ sarat Amrit, makes a sale and ships go to Joe's. Kot phu ka luok tumneng ta aoy kromhon Joe's SA da chi atithichon Mexico, mien ni tha ti tang robas kot nơ knong prateh Mexico. ក្នុង តម្លៃ 100,000 ដុល្លារ ជាថ្មីបងទៀត គឺក្រុមហ៊ុន Joe ដែលនៅសហរដ្ឋអាមេរិក ធ្វើការលក់ទំនិញ ឲ្យទៅក្រុមហ៊ុន Joe's ដែលមានទីតាំងនៅប្រទេស Mexico នៅថ្ងៃទី 1 ខែកុម្ភៈ ឆ្នាំ 2006 ក្នុងតម្លៃ 100,000 ដុល្លារ However, it is agreed that Joe's will pay in pesos on March 2nd, 2006.
nè đó hiện đang hỏi than được không cần đến cứ tập on chỉ muốn account receivable trong phục cầm hốn chủ đại miền thị tăng nơi sờ đọt âm đấy hai quạt chỉ nè lụa ai cầm hốn chốt cứ chỉ nè tình để còn đang tu toát chỉ lôi peso phần tám là mình tu toát là thay tình tết thay tìm muối khai không phải tết cứ là thay tìm pí khai mình đi cho năm pí phần muối cứ muối khai cái đó The exchange spot rate as of February 1st, 2006. How many pesos does Jules agree to pay? Cái số thật ta, Jules nó còn dựa prom tu tọt kia tập rạp phần màn peso. Mình chạy chỉ thầm mây lòng tiết, khăn ông cạn này dưỡng dưỡng bình mơ tờ lờ tập rạp peso đại cầm hồn Jules trời tu tọt rùm tiền ca có trà rò bọc cầm hồn Jules đại miên tì tăng nơi sau đó làm rích, đại quát chỉ nạ lụ. Và xong mơ từ lời lòng hạt đi. Chỉ thầm mây bằng tiết. Bằng tách môn năng dương cho được nóng trong lao dự bỏ dương. Bạn dưỡng, bình luận mơ lời châm lòng tại ọc khí nế, nếu không có này ní. Solutions châm lòng. Even though Joe's SA agrees to pay 1,100,000 peso, mình là tụi bây chìa cầm hôn Joe's nâng, đại chìa cầm hôn Mexico có thư ca tụi tọt chìa châm nguồn tập rạc 1,100,000 peso. Bà chạy làm với cái quả bằng toàn tu toát thế, còn nâng tu toát nữ khải bầy. Nếu cái gì cả có ta nữ khải bí, chúng tôi bây giờ cầm hôn Joe's SA, đã chỉ cầm hôn Mexico. Chưa bằng tu toát mình liên mà rồi bọn peso, cứ dùng mùi rồi bọn đô la, còn chỉ mùi đọc mùi peso, để xa tay mùi đô la mà đọc mùi peso, nhưng khuyên chân chỉ tự bạc peso. Chỉ mùi mình liên mùi rồi bọn peso. Tôi bây giờ có tôi bây giờ cầm hôn Joe's SA tu toát chỉ peso của nó có cầm hôn Joe đại miền tây tăng lên sài gòn âm lịch quạt cọt ra record the sale quạt cọt ra chấm nổ lụa nâng cất chỉ lôi đô la nơi ngày tìm muối khai cùng phép năm bị bom muối as follows đôi to tên này dưới khi ta quạt cọt ra debit account accounts receivable cọt ra chỉ account receivable để sao tại cầm hôn Joe's SA chấm phép rồi hốt đó khai bay khai miền nghĩa tới quạt tu toát có cột ra một rồi bón chia tập rạng đô la nâng cột ra chia chùm nổ lụa credit sales revenue một rồi bón có cột ra chia chùm nổ lụa đời xa tại dù từ tạm phụ ca cái này bỏ cớ miền thà chỗ có bàn lụa tùm lên tại ai cầm hồn chỗ sói tụi bây mình toàn ban chia sạch rạng cả đói có cột thấy được cột ra chia chùm nổ lụa được nông khai khai cùng phẹt cả đói có thể cột ra chùm nổ lụa được nông khai cùng phẹt tụi bây giờ cột nâng từ tụi ban sạch rạng nơi khai mị nia cả đảo ấy. Chứ sản phẩm khai cùng phép, nói thay tiếng mùi khai cùng phép, có thư cá, có thả được đôi khăn ông ở vầy đại dương khinh, nơi biến đi. Và chân xung chùm này bê mươi cái này bằng tách. Một nâng dương cho một to là tiết, đã tông chùm mùi nâng ca có thả nơi biến đại cầm hôn chôs. Đại nơi protein Mexico, thư cá tui thoát đo cầm hôn chô, đại miên tí tăng nơi sau đảm lịch thật tá. Mình cảm thấy vui mấy đáy cho tập prạc đại tựa bán rồi bỏ cầm hồn cho person bà ạ trá bắt đầu prạc mình cảm thấy vui.
Suppose that on March 2nd, 2006, the spot rate for peso is 10 peso per US dollars. Nhi chi ka upama tha neu thngai ti 2 khai minia khai 3 2006 atra pdo pra keu 10 peso knong 1 dollar. Mien tha 1 dollar sma 10 peso. Knong ka nei ni neak ros ni trou yo piak tha appreciate lang thlai hai nang piak tha depreciate keu thleak thlai. Trong cái này thì cứ rupe ban peso cứ lang thlai rupe ban loi dollar sarat amrik rupe ban dollar sarat amrik ni cứ thleak thlai đuch nak chim chạm đong tiếp na pe na da san ta jeung yo tuk yo rupe ban dollar thiep chmuoy nang rupe ban peso đuch nak cứ na pe na da rupe ban mu lang thlai rupay ban mu tiếp cứ thlak thlai da svai pravat da sa ta jeung yo rupay ban tang pi thiep nia chăng ba sa mien muoy lang thlai mu tiếp cứ thlak thlai ba mien muoy appreciate mu tiếp cứ depreciate trong ka na jeung ni da head away ko peso lang thlai jeung meu pi mun mau cứ neu thngai ti 1 khai kumphe 1 dollar jeung aich bdo ban 11 peso pontae neu thngai dae krom hun chos tveu ka tu toat cứ 1 dollar sma nang 10 peso មានន័យ ថា យើង ដូរ បាន peso តិច ជាង មុន ដូច្នេះ គឺ រូបេ បាន peso គឺ ឡើង ថ្លៃ ឯ រូបេ បាន សហរដ្ឋ អាមេរិក គឺ ធ្លាក់ ថ្លៃ ដោយ សារ តែ ឥឡូវ គឺ 1 ដុល្លារ ដូរ បាន តែ 10 peso ទេ ពី មុន គឺ 1 ដុល្លារ ដូរ បាន ដល់ ទៅ 11 peso សង្ឃឹម អ្នក ដល់ គ្នា យល់ ពី appreciate និង depreciate Joe will receive ក្រុមហ៊ុន Joe នឹងទទួលបាននៅ peso ដដែលគឺ 1,100,000 which are now worth 110,000 ដុល្លារមានថាដោយសារតែ peso ឡើងថ្លៃហើយក្រុមហ៊ុន Joe ដែលនៅប្រទេសមិចស៊ីកូនៅទទួលទាត់ 1,100,000 ដុល្លារអញ្ចឹងធ្វើឲ្យទឹកប្រាក់បដូរមកជាទឹកប្រាក់ដុល្លារវិញគឺមានដល់ទៅ 110,000 ដូច្នេះអ្នកបងនេះអាចក៏សម្គាល់ឃើញថាលើសពី 100,000 ដែលបានកត់ត្រានៅក្នុងបញ្ជីរបស់ក្រុមហ៊ុនជោដែលមានទីតាំងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកដូច្នេះក្នុងករណីនេះគឺនឹងមានជា gain ការករណីមុនគឺមានជា loss ឥឡូវគឺ gain on foreign exchange gain យ៉ាងម៉េចយើងមើលទៅអស់គ្នាកន្លែងនេះជោ makes the following journal entry នៅក្នុងករណីនេះគឺគាត់ទទួលបានសាច់ប្រាក់រហូតដល់ទៅ 110,000នៅក្នុង account receivable គាត់ដែលគាត់ត្រូវ clear ចេញគឺមានតែ 100,000 ទេដូច្នេះវាលើស 10,000 10,000 គេហៅថាជា gain on foreign exchange គឺមានថាគាត់ទទួលបានការចំណេញទៅលើការបដូរប្រាក់ដោយសារតែអត្រាបដូរប្រាក់មានការប្រែប្រួលពីមុនគឺ 1 ដុល្លារស្មើនឹង 11 peso តែនៅពេលដែលទូទាត់គឺនៅថ្ងៃទី2ខែមីនាខែ3គឺ 1 ដុល្លារស្មើ 10 pesoសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់អាចយល់បាននឹងលំហនេះបាទសូមមើលនៅចំណោយយើងបន្តិចបាទសង្ឃឹមថាអ្នកទាំងអស់អាចនឹងយល់បានតកតងជាមួយនឹងលំហាត់ដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង foreign exchange risk ហានិភ័យអត្រាប្រាក់សូមអរគុណ